Musica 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 Adesso andò da svegliare Alessandro Vedete come Musica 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 Oh, the power of voodoo Oh, you do, you do You remind me of a man Yeah, the man with the power What the power Oh, oh, oh Yeah, you do, you do El medico del día Oh, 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 medico del día